بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس wis 135 من دروس فقه السنة النبوية. درس اليوم عنوانه: الوقت عمار أو دمار. Lɛunwan n wass-a, ay atmaten, ad t-id-nawi ɣef lweqt, zzman. Lweqt, nsemma-yas عمار أو دمار. ما معنى هذا الكلام؟ الوقت قد يكون عمارا وقد يكون دمارا. Nezmer ad d-nini ulac acu yesɛa bnadem di ddunit-is ɣlay, ɛlay, ɛziz, am lweqt, zzman, le temps, lweqt. فهو إما عمار وإما دمار. D yiwen lmuḍuɛ i yesɛan azal aṭas i tudert-nneɣ, di ddunit-nneɣ, xaṣṣatan di zzman-agi n wass-a. Ayɣer? Xaṭer مبددات الوقت، مضيعات الوقت كثيرة جدا. Ayen i ɣ-ittḍeyyiɛen lweqt-nneɣ aṭas. Kul yiwen deg-neɣ ad iwali imma iman-is, neɣ ad iwali wiyaḍ. La technologie telha, telha mliḥ. التكنولوجيا مهمة في حياة الإنسان، walakin asexdem-ines ya imma ibennu, ya imma yetthuddu, ya imma isdukul, ya imma ibeṭṭu, ya imma ittawi-d lehna, ittawi-d talwit, iferru tilufa, ya imma ittawi-d ccwal, ittawi-d lfitna, ittawi-d lexsara. Safi, la technologie telha, mi asexdem-ines, dagi ara d-inṭeq ccreɛ, ad d-yini ma yelha neɣ diri-t. Wass-agi, walit wigad yessexdamen, matalan, l'internet. Sshala, leḥsab yeshel. Bac ad iqqim yid-k, akked imawlan-is, akked imeddukal-is, akked tfamilt, ukada, balak cwiṭ kan dayen iḥar. Ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meẓẓi, ama meqqer. بحال بحال. Dagi ad nsak بطريقة عامة. النبي عليه الصلاة والسلام yesɛa منهج من منهجه: ما بال أقوام. Kul yiwen iẓer iman-is. Izmer lɛebd-agi ur nezmir ara ad iqqim akked yimdanen kra n ddqayeq, mi ma yeṭṭef l'internet, izmer ad iqqim 2 n sswayeɛ, 3, 4, 5, 6, 7. D lweḥc. Ikonekti 100%. Iruḥ, iɛǧeb-it lḥal, yufa iman-is. Ma tekfa la connexion, ilaq ad t-id-iḍebber, ma yella ulac le réseau neɣ ilaq, ẓram akk acu lmeḥnat i iḍerrun di lecɣal-agi. Safi, iden la technologie, est-ce que tettwaxdem ad ɣ-thudd neɣ ad ɣ-tebnu? Ayɣer ad ɣ-taker lweqt-nneɣ? Leɛmer-nneɣ iruḥ. أعمارنا سرقت، أوقاتنا بددت، ضيعت، دمرت. Am akken llan wigad iḥercen, ma sha Allah, ad issexdam la technologie akken ilaq. Wagi, أعطيه الصحة, a s-yini شكرا لك، لأنك وظفت، استثمرت التكنولوجيا في العمار لا في الدمار، فيما ينفع لا فيما يضر. Ma d-iniɣ fell-aɣ l'internet neɣ ar tilivizyuwat, tilivizyuwat. Mačči yiwet am zik, yiwet. Yiwet n ṛṛadyu, yiwet n tilivizyu, tura, ya ḥasra. Mačči 50, mačči 70, mačči 100, mačči 200. Ma yella yeṭṭef akka télécommande gar ifassen-is, ad ilɛeb. Ur nhedder ara tura ɣef les effets secondaires. Ur d-ittɣimi la lmux la walu. Ma bqac disque dur, bqac. Lmux yuɣal walu. D ayen i tettwalim, d ayen i nettwali. Même niveau. Nekkni ma nettzuxxu seg-wen. Ad nettzuxxu mliḥ, l'ancienne école. Lmadrasa lqadima. Hak. Xaṭer ur tesɛam ara kullec ɣlay. Win iqqaren i temɛemmert yeḥfeḍ Leqran, yeḥfeḍ ssunna, win iɣran lɛulum nniḍen, ittkel f Rebbi, ittkel f allaɣ-is. Tura kulci, tamussni tuɣal di flash disk, tuɣal di disque dur, tuɣal di DVD, VCD, akk lecɣal-agi akk, ma d lmux, illa man raḥima Rebbi, d détruit. Ulac acu yetthuddun les cellules, lmux, am lecɣal-agi. Ass kamel, tura ma yella yessexdem-it بطريقة علمية، بطريقة منهجية، scientifique, méthodique, normal. Ur d-nenni ara, la neqqar أعطيهم الصحة. Ma d-nhedder f ḍahira, phénomène, ḍahira, d tawaɣit i d aɣ-yeḍran u d ayen qerriḥen. U d ayen d aɣ-qerriḥen akter. Wigad d-issufɣen la technologie-agi, ssexdamen swaswa. Nekkni a ccuɛub lmustehlika-agi i d asufri. Lḥaḍara ssen-as. Nekkni mustahlik. C'est-à-dire, ma nniɣ-d awal-agi mačči d ahuddu, bɣiɣ ad ẓẓuɣ assirem. Mačči d layas. Mi anda nehlek, ilaq ad nehder f lehlak-nneɣ. Muqaddima yakk umi teslam awal-agi, bac ad nehder الوقت عمار أو دمار. Tura ad nehder أولا أهمية الوقت، قيمة الوقت. ألف باء جيم. ألف في القرآن، باء في السنة، جيم في شعائر الإسلام. ألف في القرآن الكريم. Acḥal n layat anda Rebbi subḥanu aɣ-d-iqqar lweqt yesɛa lqima d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. Matalan, surat Ibrahim, laya 33. وسخر لكم الليل والنهار. Rebbi yessexer-aɣ-id iḍ akked wass. A Rebbi, lḥemdullah. Yeɛni, yefka-aɣ-d 24 saɛa nneɣ, 24 heures nneɣ. Tagi gar yiḍ d wass. مسخرة، وسخر لكم الليل والنهار. Tagi آية من آيات الله، هبة من هبات الله، نعمة من نعم الله. Yessexer-aɣ-d iḍ akked wass gar ifassen-nneɣ. Ṣafi, nezmer nexdem deg-s leɛǧeb. Ma yella nexdem-as ttexṭiṭ inasben, إلى آخره. Laya nniḍen, neɣ ṣṣura kamila, surat العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mi d-yenna Rebbi subḥanu, والعصر إن الإنسان لفي خسر. Lexṣara tewweḍ-aɣ-id akk. D acu nemxallaf darajat. Ila tafeḍ yiwen deg-neɣ, l'internet yečča yakk lweqt-is. Timeɣriwin, للأسف aql-aɣ di lweqt n tmeɣriwin, llant tmeɣriwin icebḥen, yesɛan sser. Llant timeɣriwin d tawaɣit, d tawaɣit. Ǧǧant-d imeṭṭawen, d tameɣra mi teǧǧa-d imeṭṭawen, d tameɣra teǧǧa-d cceḥna, d tameɣra teǧǧa-d ccama, d tameɣra teǧǧa-d nnehta. هناك أعراس جميلة، ما شاء الله، فيها السر. هناك أعراس تركت لنا الدموع والآلام والجراح والآهات مع تضييع الأوقات. Annect-agi akk yella d ayen qerriḥen, mi ilaq ad nẓer lehlak-nneɣ, ncallah ad idawi. إذن، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. عمروا أوقاتهم، فالوقت عمار إذا أحسنا استثماره، والوقت خسارة ودمار إذا أسأنا استثماره. فالوقت إذن عمار aw damar. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wagi alif. ذكرت هذين الدليلين من القرآن. باء، من السنة، أحاديث كثيرة، أختار بعضا منها. Acḥal yusa di ssunna laḥadit ɣ-d-yefken qimat zzaman, lqima n lweqt. Matalan, ḥadit d-yessufeɣ Limam Lbuxari, yenna-d deg-s Nnabi صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Allah ya Ṛebbi, Allah. Wagi d awal n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Snat n nniɛmat, الكثير من الناس, aṭas seg yemdanen, مغبون فيهما كثير من الناس, teggra-yasen d nndama, xaṭer ur s-fkin ara azal. Ṣṣiḥa, tazmert, ula deg wawal am tezmert. Melmi nettissin lqima n tezmert? Mi ara nehlek. Ssual meṭruḥ, ma yella yiwen yessexdem akk tazmert-is deg wayen yelhan asmi tella, mi ara yehlek ad k-yini lḥemdullah, sxedmeɣ iḍarren-iw, sxedmeɣ ifassen-iw, sxedmeɣ allaɣ-iw, sxedmeɣ allen-iw deg wayen yelhan. Tura ass-agi dayen, helkeɣ, mreḥba s tikci n Ṛebbi. I ma yella yiwen iceggeɛ akk ddunit-is di lexṣara, almi yehlek. Yehlek dayen, teggra-as-d lmut ad tt-tettraǧu, ad tt-tettraǧu. Ad s-d-teggri nndama, nndama tameqqrant. Tazmert. Rnu-yas, ula deg wawal n teqbaylit qqaren: ad ken-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt. Dduɛa mumtaz, tazmert n tzemmurt. Lfaraɣ, zzaman, dɣa lweqt hedṛen qqim, aṭas i yellan deg-s n wawal. Wa ruḥent-as 20 sna baṭel, wa ruḥent-as 30 sna baṭel, wa ruḥen-as 50 sna baṭel, la, ruḥent, ruḥent, ur yeẓri amek i ɛeddant. Illa wayeḍ ixdem des investissements, istitmarat. Ama istitmarat n ddunya neɣ n laxira, win yebnan, ixdem tafellaḥt, ixdem ttijara, ixdem, ma ca Allah. Ilaq ad s-yernu ayen nniḍen, taẓallit, ṭṭaɛa, leɛcur, akka ara yefreḥ. Laya: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Xdem i laxert-ik, ma ur tettu ara ddunit-ik. Ɛemmer-itent i snat. Qqaren ifellaḥen, ɛemmer snat tudrin. Tudrin. Taddart tamezwarut d ddunit. Taddart tis snat d laxert, winna d axxam n leqrar. Wayen ixdem bnadem di ddunit, izreɛ-it, ad t-iɣellet di laxert. Surat Lkehf, laya 110. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Surat Ttawba, laya 105. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب, l'invisible, والشهادة, le visible. وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Ssunna, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. الحديث صحيح، خرجه الإمام البخاري. Ila ḥadit nniḍen, خرجه الإمام الطبراني عن ابن عباس رضي الله عنه، yenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال. Bnadem mi ara yemmet, naweḍ ɣer yawm lqiyama, نسأل عن أربع خصال. Rebɛa temsal نسأل عنها. Si rebɛa-yagi ad xtireɣ snat. عن شبابه فيما أفناه، وعن عمره فيما أبلاه. Mazal ayen nniḍen n lɛilm, mazal lmal, ugad-agi ur ɣ-ɛnan ara tura بشكل مباشر. Ad ɣ-isteqsi Ṛebbi f temẓi. Ula deg wawal am temẓi. Qqareɣ d anebdu, les jeunes, temẓi, lebḥer, ddɛis, ẓram akk acu i iḍerrun. Ma di ṭṭaɛa, di leḥlal, normal. Siyaḥa, normal. Bnadem iɛetteb aseggas, ad yertaḥ, lkunji, normal. Ḥeqq. Ilaq ad yili iɛetteb. Mačči yeɛya si rraḥa, ad irtaḥ axaṭer yeɛya si rraḥa. Am winna yeṭṭsen aṭas, yeṭṭes aṭas, almi yeɛya seg yiḍes, yebɣa ad yeṭṭes parce que yeɛya seg yiḍes. Muɛadala, neɣ ala? Sellem akk, teẓram akk, ay ccɛeb, ay atmaten. Ad k-d-ikker un jeune f 11, ad k-yini: "Wellah ar ɛyiɣ, bɣiɣ ad ṭṭseɣ." Sinon tura ad k-dawiɣ scientifiquement. Ayɣer teɛyiḍ? Tɛettbeḍ, tsewwqeḍ, truḥeḍ s adrar, truḥ. Ziɣ netta yeɛya seg yiḍes. Netta yeɛya, ha? C'est vrai. Mi yeɛya mačči si lxedma. Yeɛya seg yiḍes. Puisque yeɛya, ilaq ad yeṭṭes. Madam nehder-d iḍes, ad nehder cwiṭ f yiḍes. Acḥal n sswayeɛ i nesɛa? Nesɛa 24 saɛa, gar yiḍ d wass. Acḥal nesɛa di ssmana n sswayeɛ? 168 saɛa di ssmana. Acḥal nesɛa deg useggas n sswayeɛ? 8760, 8760. Tigi n sswayeɛ. Iḍes. Win igganen 7 sswayeɛ deg wass, deg yiḍ yeɛni. Acḥal i yeṭṭes deg useggas? Yeṭṭes 2555 saɛa. Yeṭṭes-itent. Win iṭṭsen 8 sswayeɛ, 8 heures, c'est-à-dire un tiers, meɛnetha 8760 meqsuma ɛla tlata, ad d-ffɣent 2920, 2920 saɛa yeṭṭes. I win akken i yegganen 10 sswayeɛ, yeṭṭes 3650 saɛa. Xdem leḥsab-ik. Ṣafi, yezmer ad tafeḍ yiwen lḥayat-is akk. Ad iṣṣer Rebbi, d aya kan. Lidalik, aytmaten, ad nuɣal. Lḥadit yenna-d: "حتى يسأل عن أربع خصال." Tamezwarut, عن شبابه فيما أفناه. Xaṭer temẓi d nettat akk i iǧehden. Mi d-ilul d amecṭuḥ, agrud, ulac lqwa, ulac, ulac. D agrud, ileɛɛeb s les jouets, ileɛɛeb. Mi yewweḍ d ilemẓi, yesɛa la force. Ama di lkor-ines, ṣiḥḥatu lbadaniya, ṣḥiḥ, ma ca Allah, ad s-tiniḍ ruḥ ad tẓalleḍ di Rǧawna, ad iruḥ à pied. Normalement, hein. Yesɛa tazmert. Nehder ɣef ifenyan, wala weḥd-s. Non, nehder ɣef win ifehmen d acu lmeɛna n tezmert. Ad tt-yessexdem. Akka, yesɛa quwwat ɛeqliya. Même lɛeql-is d ajdid, ma ca Allah. Ṣafi ad yessexdem ayen i s-d-ifka Rebbi deg wayen inefɛen. I ma yella ulac, temẓi-s akk truḥ di lmeɛṣiya, truḥ deg wayen ixeṣren, ad yendem. حتى يسأل عن أربع خصال. Tamezwarut, عن شبابه فيما أفناه. Bac ilmeẓyen ad issinen acu lqima n temẓi, ur ten-tettɣurru ara temẓi. Xaṭer même winna yesɛan 80 sna, ad twaliḍ d amɣar. Mi même keččini, après 60 sna, ma tesɛiḍ 20 sna, après 60 sna ad tesɛuḍ 80 sna. Amɣar-agi, qbel 60 sna, yesɛa 20 sna. Normal. Mačči d amɣar, meɛna d amɣar, ilul d, mačči d, ur d-ilul ara d amɣar. Ilemẓi n wass-a d amɣar azekka, amɣar n wass-a d ilemẓi n yiḍelli, ɛadi. Innama لعب شطارتك. شو معنى لعب شطارتك؟ معنى كن ذكيا فطنا لتحسن استثمار هذا الوقت الغالي، وقت الشباب. وعن عمره فيما أبلاه. Daɣ Rebbi ad aɣ-iḥaseb, ad aɣ-isteqsi f leɛmer-nneɣ yakk. Mačči kan f temẓi. Tamẓi, temẓi, surtout, على وجه الخصوص, u temɣer ya, tudert-nneɣ yakk. Seg wasmi nebda tteklif, seg wasmi yebda yettazzal fell-aneɣ ustillu, leqlam. من نهار اللي الإنسان بلغ سن التكليف، جرى عليه القلم، تجاوز الحلم وجرى عليه القلم. Ad ikteb fell-as alamma yemmut. إذن المسألة ليست بالأمر الهين. حديث خرجه الإمام الطبراني عن ابن عباس رضي الله عنه. Tura, ǧin f شعائر الإسلام. Aṭas n ladilla. Ad nebdu kan i tẓallit. Taẓallit, Ṛebbi yenna-d: "إن الصلاة كانت على المؤمنين", kemmlet-as kan, "كتابا موقوتا". Surat An-Nisa, l'aya 103. Safi Ṛebbi aɣ-d-iqqar, cuddeɣ-awen taẓallit ɣer lweqt, bac ad s-tefkem azal i lweqt. Ṣaḥ? Taẓallit. Ayɣer ur nẓall ara lǧumuɛa f 10 n ṣṣbeḥ? Neɣ ad tt-nẓall juste f 8, d lweqt. Kul ḥaǧa d lweqt. Ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, lefjer. Meɛna nesɛa un stage pratique quotidien, yawmiyan. Aql-aɣ, taẓallit ad ɣ-tesseḥfaḍ lqima n lweqt. الصلاة تعلمنا قيمة الوقت. Tagi sslam-as. Smeḥt-iyi, cfiɣ-d zik amek ttaken les rendez-vous ay imɣaren s lweqt. Ad nemlil ṭṭhur, ad nemlil lɛaṣer. Tura nuɣal-d nekkni ad neqqar après-midi. Ur ruḥ taṭṭef-it-id mbeɛd, après-midi-agi. Ma yemmuger-ik-id ɣef 7 n tmeddit, ad k-yini mbeɛd. Mais aql-i après-midi. Dɣa neqqim di après-midi, neqqim di. Kullec à peu près. Kullec à peu près. Ur d-hedder ara ɣef ayen ilhan. Ayen ilhan illa, ha? Jamais iɣab. Mi nhedder f lehlakat-nneɣ kan, daya. Yalla. Lidalik, tagi maḍher ṣṣiḥa. Ad nemlil qbel ṭṭhur, beɛd lɛaṣer, di ṭṭhur, di lɛaṣer, ila axirih. Même logiciel, belluɣa lmuɛaṣira, logiciel, deg yemɣaren akka i ileḥḥu. Akka i ileḥḥu. S ṭṭariqa-agi, والوقت لا يسمح لنفصل في هذه المسائل، وهي مسائل في غاية الأهمية، تقدم لنا الأنموذج الراقي في التعامل مع الزمن. Yalla. I leɛcur, kif kif. Leɛcur daɣ cudden ɣer lweqt. Ma yella yefka-k-d Ṛebbi 500 melyun ass-agi, ma tzekkic. Ilaq alamma d-izzi useggas. Ḥawalan lḥawl. Safi, toujours le temps yella. Ma yefka-k-d Ṛebbi amelyar, ma tzekkic. Ṣṣadaqa أنت حر. Mais zzakat, ما عندك زكاة. Ilaq alamma d-izzi useggas. Safi, zzakat tcudd ɣer lweqt. Mi nneɛma ukada, timẓin, d lweqt. Mačči zreɛ-itt ad temɣi tameddit-nni. Mi d-yenna Ṛebbi fi surat Lmaɛariǧ, l'aya 24, 25: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Idan, bixtiṣar kan, ad nuɣal ar Remḍan, kif kif. Ṛebbi yenna di surat Lbaqara, l'aya 185: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Win umi yefka Ṛebbi teɣzi n leɛmer, yufa-t-id Remḍan, ad yuẓum. هذا هو. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Nekni yakk yufa-aɣ-id deg Remḍan, nuẓam. Wigad ur d-yufa ara, mmuten, ur ttuẓumen ara. Wigad i d-yufa, ur zmiren ara, daɣ ur ttuẓumen ara. Aḥkam. D ayen d-yenna Ṛebbi subḥanahu fi axir l'aya 185, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ɛǧib. Ɛla balek ddin-nneɣ, ay atmaten, ddin-nneɣ, akken iqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, iqqar: ddin, ddin, kulci atan din. Kulci atan din. La feuille de route, مرسومة، ورقة الطريق. Zid, la boussole, lbuṣala, tella. Kulci yella. D acu? Ilaq ad nessexdem allaɣ, ad t-nefhem mliḥ. Atan, nufa-d, ad nruḥ, ad neǧǧ Remḍan, ad nuɣal lḥiǧ. Kif kif. Lḥiǧ mačči mi k-yeɛǧeb ad tḥuǧǧeḍ. Yesɛa weqt meɛlum. Kulci, yeɛni, اتصلت الشعائر بالأوقات. من مقاصد ذلك لكي نتعلم قيمة الزمن، قيمة الوقت. فالصلوات، يعني، هي مكتوبات مفروضات في أوقات معلومات. ورمضان أيضًا أيام معدودات، والحج أشهر معلومات. كل شيء مربوط بالزمن. Tura, ثانيًا، أحدثكم عن خصائص الزمن. les caractéristiques n zzman. Lweqt yesɛa xaṣa'iṣ. Aṭas i yellan, منها. ألف. الزمن لا يباع ولا يشترى. Zzman ur yettnuzu, ulac ssuq iznuzun lweqt. Llan leswaq iznuzun lmateryal, timacinin, les pièces détachées, kullec. Mi ulac ssuq, ulac taḥanut iznuzun lweqt. Xaṭer lukan yella, aṭas ara d-yaɣen, aṭas ara yezzenzen. Yezmer yiwen ad iruḥ ɣer tḥanut-nni, ad s-yini usiɣ-d ad zzenzeɣ 35 sna. Fket-iyi kan idrimen. حييني اليوم واقتلني غدوة. Normal. Teẓram tagi. Yella wayeḍ ad iruḥ ad d-yaɣ. Ad k-yini ass-agi ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ 150 sna. Ad tent-id-yaɣ, ih. Yella wa, yella wa. Ṣafi, الوقت لا يباع ولا يشترى. Ur yezmir yiwen ad t-yezzenz wala ad t-yaɣ. باء، الوقت لا يقبل التخزين. Ur nezmir ara lweqt ad s-nexdem i texzant, le coffre. Kulci yesɛa le coffre. Coffre-fort, neɣ coffre mačči fort, kulci yella. Ma ur tezmireḍ ad teffreḍ 10 snin di texzant, ad s-tiniḍ, azekka mi ara imɣureɣ, ad tent-id-jebdeɣ am yidrimen, xaṭi. الوقت لا يقبل التخزين. Tis tlata, الوقت لا يقبل التوريث. Ulac wi d-iwerten lweqt. Win yemmuten, ad d-yeǧǧ tamurt, tazemmurt, idrimen, itrakturen. Ulac yiwen yemmut, yeǧǧa-d lweqt-is. Kul yiwen yečča lweqt-is, yewwi-t yid-s. أليس كذلك؟ Ṣafi, ulac lmirat, لا يورث ولا يورث. Wis rebɛa, أن الوقت سريع الزوال، خاصة في هذا الزمان. Lweqt tura yettazzal. Zik tecfam ay ifellaḥen, bac ad ikfu waggur, ssmana ur tkeffu ara, ɣezzifet. Tura ass-agi, tettazzal lweqt, ɛajab. Tecfam yiwen lweqt akken nehder l'an 2000, yewweḍ-d l'an 2000. Aw tura aql-aɣ 2018. Anɛam ih. U ttɛeddin, ttɛeddin leɛwam, ttɛeddin, سريع الزوال. Ṣafi, madam سريع الزوال, ilaq نحسن استثمار هذا الزمن. الخصائص كثيرة، أكتفي بهذه. أخيرا، ثالثا، استثمار الوقت. Dagi, aytmaten, باختصار، أربط الخاتمة بالمقدمة فأقول: الوقت عمار أو دمار. Ma yella yiwen ur yessin ara lqima n lweqt, iḍeyyeɛ-it. Iḍeyyeɛ-it s l'internet, s lmuselsalat, laflam, tilivizyuwat, ayen ur neṣliḥ ara, ddiminu, lkarṭa, ẓer akk acu yellan, إلى آخره. Semḥet-iyi, wagi deg ubrid n ddama. مضيعات الوقت كثيرة جدا في هذا الزمان، فتصبح أوقاتنا دمارا. Ima yella yiwen yeḥrec, d argaz, tameṭṭut, meẓẓi, meqqer, يجعل من وقته عمارا يحسن استثماره. أولا، بالعمل بمقتضى ما نص عليه القرآن والسنة. ذكرنا قبل حين: وسخر لكم الليل والنهار. ذكرنا: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ذكرنا قوله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. ذكرنا، ذكرنا إلى آخره. Ma yella yessexdem di ṭṭaɛa n Ṛebbi, الذكر، يذكر الله عز وجل، والذكر أيسر العبادات، di الطاعات المختلفة، di القربات، di الباقيات الصالحات، di العبادات الاجتماعية، ad yenfeɛ imawlan, صلة الأرحام, igellilen, imeɣban, imuḍan, ينتشر، يستثمر ما يملك من قوة عقلية، بدنية، مادية، في نفع نفسه ونفع أسرته ونفع الغير. Wagi ya Saɛdu. وكذلك في التحصيل العلمي، القراية، tamusni. يعني، أشير إلى بعض الكتب المهمة، كتاب قيمة الزمن عند العلماء للدكتور المحقق عبد الفتاح أبو غدة، كتاب آخر أيضا نفس للمؤلف نفسه، اللي هو صفحات من صبر العلماء على شدائد العلم والتحصيل. ونقرأ تراجم العلماء الناجحين، الإمام الطبري، نهار اللي مات حسبوا له التلاميذ نتاعو عدد الصفحات، 358000 وأكثر من الصفحات اللي خلفها. وكذلك الإمام السيوطي صاحب الإتقان في علم القرآن، يعني ألف أكثر من 300 مؤلف، أكثر من 300 كتابين. U netta asmi d-iḥuǧ, yenna-k: لما حججت, asmi yeswa aman n Zemzem, yenna-k: سألت الله أن يرزقني مرتبة كمرتبة الإمام البلقيني في الفقه، ومرتبة كمرتبة الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني في الحديث. Yeɛni, الإمام تاج الدين السبكي صاحب جمع الجوامع, yesɛa 44 sana, yeǧǧa-d lmirat annect-ilat. Ccix Arezqi Ccerfawi, win fi semman lǧameɛ-agi, d lɛalem ameqqran, si Ccerfan Behlul, deg Iɛeẓẓugen dagi, semman fell-as lǧameɛ-agi, yexdem amek yestetmer zamanahu, kadalik Ccix Lmulud Lḥafiḍi, Ccix Sidi Ḥmed Ben Dris, win fi xedmen fell-as timɛemmert, netta min ccyux Ben Xeldun, ḥaǧa kbira, ḥaǧa kbira bezzaf. Ccix Ɛisa Ben Mesɛud Lmengellati, Lmengellati, seg At Mengellat, wagi d leɛǧeb, yeḥfeḍ Lmuwaṭṭa, yexdem, d leɛǧeb. Ur nhedder ɣef lecyax-nneɣ imɣaren zik, ḥefḍen Leqran i temɛemmert, i laẓ, i lmiziriya, i leɛra, i leḥfa, ɣran, sseɣren, ila axir. Mi ass-agi, ass-agi teshel leqraya i win yebɣan. Kulci yeshel. Walakin ma yella ur igerrez ara lecɣal-is, ad s-iruḥ lweqt-is, wa s-d-teggri ndama, ncallah, ur d-teggri ndama ula i yiwen. أخيرا، الوقت عمار أو دمار، نسأل الله أن يوفقنا لاستثمار أوقاتنا وأعمارنا في الباقيات الصالحات. آمين، آمين، والحمد لله رب العالمين.